Yusifli səvon doydə bəşmə, Yusifli nobxudo bənə pulemyoti aktive, çoke, həkərə qədəy tındən nıvıştə, əmma vədə bınıvıştə. Yəni əmə demokratik odəmimon. Votdə, adı bizim, dadı özgənin, inşallah, əmənən pidə ki, dad çəmə bıbu, yəni. İcozə bıdən bə Yusif müəllimi, az bə sıxani iqlə sıxan, i cümlə bıvotım. Yusif müəllim çəmə xalqi pətorə zoye, mərdə zoye. Yusif müəllim, tolışi həxi, tolışi rosbemon bəvədə har kəs признавать bəkarde, çə urusi qılə çokə sıxan heste, признавать. Qəbul bəkarde ki, tolış bəştə ictimai bemoni, bəştə lideron, bəştə xalqi, bıvotəmon, hətta bə Atış TV, Ataxan müəllim qılə çokə sıxan heste, 10 000 odəm bə Atış TV ımruj diyə bəkə ım şanqo. Im şanqo diyə bəkə 10 000 qılə tolış. İ manqi bədələdə tolışon həxon 50 faiz çəmə dastən bəbə. Imruj tolış əməni mudafiə karde əvəzi əməni jəydə. Ki bədo həx, ay bəyə, ay Yusif bəyə? Kon lap hukumətədə tı bıbi. Tı bədoştı. Tınij maştə bəvotəmon ki, hukuməti məsul qılə odəm, Yusif boli. Tı əgər bıvindiş ki, tolış jəqo kardə, bəştə iqlə yeganə ictimai ımruj real məydonədə bə ictimai fəaliyyət nişo təşkilati bı curə munasibət bə məydon noydə. Əmi vindəni hukumət. Çəmə ımrujnə, misal üçün, manə yol çan kəs omə diyə kardə, çəy diyə kardə kəsonədə 10 faiz çı hukuməti odəmone. Az bə şımə ımi qarantiyəm doydə. 10 faiz bə kən odəm heste, əvon çı hukuməti odəmonin. Əvon de ve diqqəti quş doydən hələ Mehdi bəy ımruj çiç votedə. Əçəvon ıştən həmonə odəmonən tolışi zıvoni çok zındən. Çəvon tərcüməçiyon, çəvon tonikon və bəvon dərhal sinxron tərcümə kardən. Əvon zındən ki, əmə problemi dılədəmon ımruj. Bəpe əmə ımruj jıqo qəp nıjənəmon. Çımı ımrujnə qəp nıbuni, bı səviyyədə qəp jəy. Im əslində bə tolışi ziyane. Az ımi zındəm. Çumçuku ətrof, hukumət, əğlə, bıvotəmon ki, bə çəmə rosbemoni marağ nıbə odəmon vindən ki, əmə həqiqətən problemon dılədə, əmə, bıvotəmon, sınofmon jəydə. Əve bəmə ki, əve bəpe hərəkət kəmon ki, qılə adi, əmə Yusif boli, qılə adi dışmə muzakirəmon karde. Əmə şeydə, çı muzakirə bəpeşt, çəmə şəxsi muzakirədə. Çı muzakirə bəpeşt bəmə hucumon ben. Boçi bəpe hucum bıbu bəmə? Xalq bəpe, çəmə xalq, otənime xalq 1 milyon nim, 2 milyon tolış bəştə ımruj çımı. Xalqi hiç nıbu, bə sədəşə odəmon, əçəy ictimai aktiv bə şəxson, bəpe şımə sə, jıqo i bıbəmon ki, hukumət bıvinde ki, həqiqətən ımon, maşallah, ımon in, bımon ehtiyoc heste, ımon maştə seçkiyədə, ımon maştə qılə ictimai, bıvotəmon, hərəkətədə, qılə covrədə, ımon bəşten, bə çəmə əleyh pebəşten. Bıdə çımon dəlil bəsənəmon, çımon həxon bıdəmon. Jıqo jəqo ni, Mirfəz əvə. Vində ki ni, vində ki Mehdi bəy çəpon jəydən, roston jəydən, dumon jəydən, təhqir kardənə, votdə ki, hiç kənə mudafiə kardəni, votdə ki, bıdə bıvoton, bı şəro çənə votdən, bıdə bıvoton. Çəvon qəpon həmə naləy qozin. Əve, Yusif boli, əmə bəpe, ıştə çəmə, əmə bəpe, çəmə mama bə jıqo bəy bıbəmon. Jıqo ne. Jıqo bemon ma, i kəs bəbarde, bəçpiye.